Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dugun ko guri cuyu dobu الدرس الرابع عشر. Dugun ko dobu ko sabu na salati teyo amma de man dese banna dongunu nka ngono ko ha winna habu mane tubi seni adu kabara nka ngono ko gukere tuhuma, wato haru mane ni gono haru nka ngono ko har tuhuma naka kasimman naka a ba ma wi ganga tubi ka gono zangai ka bara buyo mana kuna nka bifori bara hay ka kani ngano riba dobu asabun ko se. Wa qala Malik, kai Imam Malik cika la yasqutu irsuha bizawaj, kace wani mana tubi ana bara hay ka a kam, wato wani su zan tubi ana hakina a tubi na bara hay ka a kam an zamara kasin man kana hijite fatarisu, kace wani ba tubi ma walau kanat ma'a zawji ba cai ka gonu na haru ka a hijidi. Wallahu alam bisawab. Alfakir ko aduka bara ko kanga bi warka bara deidi. Wa fi hadha almithal at-tuhmatu min az-zawj. Alfaji sa sawani o tuhuma di, wato warkan gono ko sikan na kan ga ba ma hanse nga tubi ngono har dono har no mun ko tuhuman na kan ga ba ma wai nga tubi. A hinkante saniya alfaji, a hinkante تفعل الزوجة في مرض موتها المخوف ما يفسخ نكاحها من زوجها. Alfati nono weyma bara hay ka te ambara weya bara hay kan te a zangai ka bara a hamburu buyo, wata a zangai ko hamburu buyo di zangai ka bara hamburu meredi ante a kuna ma yafsahu nikahuha min zawjiha, hayfo ka ga hayfo ka bara weydi mane hije an bara hayka a hije makanti za hamdo muttahimatun bi kasdi hirmanihi mo weydi tuhuman na kasin man na nosi kan na weydi kasin man ka weydi ya ba ama haru ganga tubi. Mithil alfatiha sabanno an yu'kada alaiha litiflin sagirin mahijete wai, wato mace ka na hijo hau wai bongo ko cene faturdi'u ko cene se faturdi'u nganon kan na hijo hau wai bongo ko cene se faturdi'u wai di mace ka na ko di nanani rida'an tathbutu bihi al'umuma nanani ka a tabbatani ka weydi maci kodi se ato hardi se nya ngana na hardi nanani nanani yo zaka ka za nanani yo hinza ko kui sani weydi a ci hardi se nya na fa inna nikaha yanfasir. Alfati wakati daidai ni hijedi a bara ka a kanti wa yarfi minha hardi mace ka na weydi tubi ma law mata di weydi para hay ka abu zangai kuna wala tarithuhu. Amma zari wa yarithu minha har mace ka na weydi tubi ma law mata di weydi ke ka abu wala tarithuhu. Amma weydi na bara ka ba habdu tubi ma tumi foganna. Wa tuhumatu fi hadha al-misal min az-zawjati. Alfaji tuhuma barkan ko tuhuman na ka ba ma nga tubi sasa wani wakira kuna weydona hu ana ci habu aganna wey har biya ba weydi tubi ma ayin kante o kuna weydi mana bara ka habdu tubi ma. الفرق الثاني، الفاتي هنga hin kante ati furu'un tata'allaqu bi asbab al-irth. Alfati hanga kan latiyo na tubi mana sabu ngar bara kan na hanga sinti da. الفرع الأول من الزواج. الفرع الثاني، الفاتي hanga hin kante القرابة ngano qaraba nyanzitere, wato mani, wato ya sabu hije sabu a hin kanam. Wella har mace tubima yano karaba nyande tere sabu a hin kanam burudu nyande mace tubima alfati alqarabatu salatatu asnafin. Alfati nyande teredi mani nyande teredi a bara dimi hinza ngino fi usulun za ngino usul yo, wato koseyina wa furu na hangayo wa hawashi na hawasi hamino hawasiyo koseyo mene hangayo nano zai mata usul yodi sadi meno kose mana hangayo dirke ba iri kan ngari bongo ga bere da ceni na ba ceni kose mana hangina. Fal usul alfati koseyo meno ke usul yo man lahum wiladatun ala sakhti ngiro barfayo kan ya gonna boro mane hayyo ngi ya gonna boro hayyo ngono warkay na boro hayna neyena alfakiri sai usul yodi kal ummi zambatinya wala ab na babe te boro mai gan hum nyan na babe mar usul yona na man lahum wiladatu ala sakhs warkay kai kan gonna boro mane hayyo ngano zanya na babe wa ina alaw alfaki ba a karu mete ifan nufi na ulu karu yiri nya de boro si nga nya gono nya hatu nga de nya sini nya nya wato nya di nya mama nya nya nga si nga nya bongo si amma nga nya kai gono ngana wa ina alawna yano ken de boro si babe abatu bi nga dara babe nam de babe nga sini nga babe babe gono nga bongo mama o babe kai nga babe si nga babe babe si babe kai ya gono wa in alawna nga ka alfagun ko ni fulse nana na wa in alawna. Wal warith minhum alfati war kayo tubi ma usul yodi kuna ko seyidi kuna ni za nyaaro na babe no ngono kullu dhakarin alfati har boro kulpay laysa bainahu wa bainal mayyit untha har boro kulu kan na buku binni way boro si ngano kada ab za babe wa abihi na babe ngane babe wa in ala bi mahdi dhukur alfati ba karu ko ba adin ba har buru mane konu da miki babe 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 kai babe babe kai wato wa in ala bi mahdi dhukur na fa in kana bainahu wa bainal mayyit untha alfati amadi boro na buku binni way bora ko gono fa huwa min zawil arham kere bara agun zawil arham yukuna ka abi um ka abil um zambati babenya wa nahwihi ne zanga ya takatakayo. Saniyan alfaka hinkante kullu untha ya do aka dai babe o babe babe o babe kai adon ba had buriya sere de alfaka hinkante kullu untha ñaaro kam ne alfaki woy boro kul pay laysa baynaha wa bayna almayyit dhakarun qablahu untha alfaki woy boro kul pay ka nganda buko binni had boro na pay ko gono kal um zanya wa ummiha na nya mene nya wa ummul ab na babe nya wa ummul jad na kai nya wa in araw bi mahad al inath alfati ba ka kada ko bara woy buru ko inci nya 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 kai ngina fa in kana bainaha wa bainal mayyit dhakarun qablahu unsa alfati adama da kai bara nan da buko binni har boro kai ko gononi fa ya min dhawil arham akwai bara agun dhawil arham yukunana ka ummi abil mayyit zanga babe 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 nya ka ummi abil um zanga babe nya babe nya ka ummi abil um dan bas nya babe nya li'annaha mudliyatun biman huwa min dhawil arham ma kai bara ka alati yu na bar ka gunu dhawil arham yukuna fa kanat min dhawil arham akwai gugun dhawil arham zu dhawil arham turu za hasina hawiyuna ngino nufinna na bere ko cene hadi boro ko wi boro dhawil arham yuna turu ba bara man. واختلف أهل العلم في الجنة المدلية بذكر وارث فوق الأب. Alfati alfayo na alfayo te kan na khilafu te na me ka kawte kai ka abara hay ka kai wi boro ka abara hay ka akai ko latiyo na hari boro tubi mayo ba fawqa al ba ba do kan me ka ummil jad zambaci kai nya wa abi na babe wa in alat ba karu wasawab alfati war ka da ba daidai no annaha warithatun ka abara hay ka tubi ma li annaha mudriyatun bi warithin domin abara hay ka pe ku latino na tubi ma pe ko ummil ab zambaki babe nya wa hadha madhhabu abi hanifata wa shafi'i. Alfati wodi do Abu Hanifa ngani madhhab na Imam Shafi'i wa ikhtiyar shaykh al-islam Ibn Taymiyyah na shaykh al-islam Ibn Taymiyyah wa kan ga bara ka fi sauna. Qala fi al-Mughni abara hay ka aki Mughni kuna waruya an Ibn Abbas na fajita Abdullah ibn Abbas do. Qala Ibn Suraka ki wa bihadha qala amatu sahaba yano annabi ka shi tuma ama annabi ka shi kurubara hay kan ki illa sadan fasiri saz wato barfa kan aka yi hunu abon wafo kirkina akwai kimani. Intaha kalamuhu akine bara hay ka bayin nanindi wal furu alfati se meyono nke furu meyono hangayo furu ngano nke hangayo kullu alfati kan ke furu uno idon bisa ka qarabari abara ahinza ngano usul koseyu libin koseyu nyanna babe do libin turu cine deya moso ngono ribe furu uya deya hangayo nin alfati kullu man lisakhsi alayhi wilada ngino bar fuyu kulbe ka boroya ke ka nan hay wato warka boron hay kulbe in hangina kullu man lisakhsi alayhi wilada ngono bar fa kulbe ka boro niya ke kan gon nan hayu in hangina deya wi boro a koyo ka hay a hangina har boro a koyo ka hay a hangina dan ka usul a koseni koseno kose fo wono boron kose nyan nan babe in hangini in koyo na ka al auladi alfaki zambaci ko hariboruyu wa kala auladi wa auladin zambaci koyu ka ibrahim hariboruyu na wi buruyu in hangina wa auladihim na ko hariboruyu koyu wa in nazaru ban zumu jabaron koyu kan hai in hangina in ko hariboruyu wi buruyu in hangina aban ko hariboruyu koyu curu in hangina abu iburu ku tuna baran hangi wa inna dalu wal warith minhum da ya kati da koyo ka baro hay na wala kayon hay wal wa da ya koyo ka baro hay in har buru wi buru in hangina in koyo kai nan hangi amma wal warith minhum in kuna wala kayon tubi ma kullu man laysa bainahu wa bainal mayt unsa ne no bar fa kul kai kan ngai wato hangi kuna wala kayon tubi ma bar fa kul kai kan ngai da ko binni wai borosi da ya marsa boron ko har boron ako salidi nhama nko har boro ko ni ako wai boro ako har boro sali binna abinni wai boro sina wal mai ngati wal warith minhum hange kuno da kayan tibma kullu man laysa bainahu wa bainal mayyit unsa ngana bar fa kul bay kan da bugo binni wai borosi kal auladi zanga ko hari boroyo wa aulad al abna kal aulad za ko hari boroyo da ko yi dila ka ci waladu in ko har borokiya in wai borokiya kal auladi za ko har boroyo wa aulad al abna na ko hari boroyo koyo din ka ci ibunni ko hari boro na da ko har boro ko wi boro ko hange kuna muma amma me ato hama yi kuna me ya ma aulad al abna ko hari boro koyo amma man bainahu wa bainal mayyit unsa ifaki amma barfo kan nan da buko bini wai boro kai ko goro ka aulad al banati zambaki ko wai boro koyo ko boro ko sawan har boro wai boro fahum min dhab fa min dhawi al arham turogoro zawil arham yukuna tuna baraika ngoda furudu batin manisuza umma sudusuza to deya umma sunusainiza ummati almal bainahum lidhakar mithl hadhihi al-unthayn la zawil arhamna babu malina. De. Ko hari boro, ko hari boro ma, ko iboro ma nga, ko hari boro ko ma ama, ko iboro ko ana bara hay ka ma kalfa gun kunu fuli seka nga wal warith minhum kullu man laysa baynahu wa bayna al-mayyit untha bar fo kulu pay kan na buko bini wi boro ko yisi wa aulad kal aulad nan ba ko har buru nan wi buru wa aulad al abna na ko har buru koyo. Fa amma man baynahu wa bayna al-mayyit untha an bar fo kan nan buko bini wi boro ko gononi ka aulad al banati zambaci wi boro koyo min zawil arham agono zawil arham yukunana. Wallahu ta'ala alam. Mun karba kaina dirke nan to suba din baye kal huru hawasi yukuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.